Yang ijen. Oh iya. 2 kilo yuk. Tapi lah tak delok trek enak ngono digawe wis apa. Iya, seru landai. Enggak terlalu banyak. Satu lagi kawan, ya, sip destinasi wisata di Jawa Timur, di Nganjuk tepatnya, air terjun Sedudo, ya, katanya lo ya, nek Agus kene awet nom cah, Mantap tuh. tidak usah jauh-jauh kita keluar negeri maupun keluar kota, Jawa Timur cukup. Sip. Kita nyemplung. Let's go.
Aduh.